מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף צדיק ז עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט אין די משנה א מענטש גייט אויפן פעלד און ער טרעפט דארטן תפילין ליגן אויפן ערד. האבן געזאגט ס'דא א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבן גמליאל וויפיל פאר תפילין קען ער ארייננעמען. תנא קמא האט געהאלטן קען ארייננעמען נאר איין פאר תפילין אויף אמאל. מה שאין כן רבן גמליאל געהאלטן קענסט ארייננעמען צוויי פאר תפילין אויף אמאל. האט די משנה געזאגט, טאמער טרעפט ער דארטן גאנצע פעקלעך פון תפילין, און ער ווייסט קלאר אז ביז מוצאי שבת וועט נישט קענען אריינברענגען אלע ביז אריין אין שטאט, אויב אזוי וואס זאל ער טון, ער בלייבט דארטן, ער בלייבט ביז מוצאי שבת, און מוצאי שבת ברענגט ער עס אריין. איז לייגט די משנה צו, אויב ס'איז געווען א שעת הסכנה, דעמאלטס מכסן והולך לו, ער דעקט עס צו און ער גייט זיך אוועק פון דארטן. איז לאמיר אנהייבן די גמרא גאנץ אונטן דף צדיק ז עמוד א' אונטן ביי די צוויי פינטלעך. פרעגט די גמרא, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ובסכנה מוליכן פחות פחות מארבע אמות, די ברייתא זאגט נישט אזוי ווי שטייט אין די משנה אז פשוט זאלסט עס צודעקן, נאר די ברייתא גיבט א צווייטע עצה, וואס זאלסטו טון, זאלסט עס פשוט אריינגיין אין שטאט אבער שטאטליך, גייסט אייביג ווייניגער און ווייניגער ווי ד' אמות, ממילא היות דו ביסט נישט עובר קיין דאורייתא אזוי, האט מען דא מתיר געווען וויבאלד ווילסט ראטעווען די תפילין, האב איך געזאגט קענסט אריינגיין אין שטאט מיט דעם וואס דו גייסט פחות פחות מארבע אמות, און ממילא פרעגט די גמרא, פארוואס זאגט אונזער משנה אז די איינציגסטע עצה איז מכסן והולך, לכאורה איז דאך דא א בעסערע עצה, ס'איז דא א עצה מ'זאל אריינגיין אין שטאט פשוט שטאטליך, ער גייט אייביג ווייניגער ווי ד' אמות. ענטפערט די גמרא אמר רב, זאגט רב, לא קשיא, הא בסכנת גוים, הא בסכנת ליסטים, ס'ווענדט זיך וואס די סכנה איז, אונזער משנה, פארוואס זאגט די משנה מ'זאל פשוט מכסה והולך לו, ער דעקט עס צו און ער גייט אוועק, ווייל מ'רעדט דארטן די סכנה איז פון סכנת גוים, ס'הייסט מ'האט גוזר געווען אויף אידן אז מ'טאר נישט גיין מיט תפילין, און מ'כאפט איינעם מיט תפילין וועט מען אים הרג'נען, און ממילא זאגט די משנה אז ס'איז א סכנה פון גיין מיט תפילין, אויב אזוי זאג איך דיר אז דו טרעפסט תפילין, מכסן והולך, לייג דיך נישט אריין אין סכנה, זאלסט דיך נישט אריינלייגן אין סכנה מ'זאל דיך הרג'נען, און ממילא זאגט די משנה מכסן והולך, דו דעקסט צו די תפילין און דו גייסט אריין אין שטאט. מה שאין כן די ברייתא, די ברייתא וואס זאגט אז טאמער דו קענסט נישט זיין דארטן בשעת סכנה, מיינט נישט די סכנה איז אז מ'כאפט דיך זעהן מיט תפילין, נאר פשוט ליסטים, ליסטים וועלן זעהן דו זיצט דארט אין א אפענע פעלד זיצט אליין, מען וועט דיך קומען צו דיך, מען וועט דיך צומאקלן די ביינער, די תפילין וועט מען מבזה זיין, און ממילא זאגט די ברייתא, וואס זאלסטו טון, מוליכן פחות פחות, גיי אריין אין שטאט ווייניגער ווי ד' אמות אויף אמאל, און ממילא אזוי האסטו דיך געראטעוועט און אויך די תפילין. איז אמר ליה אביי, פרעגט אביי צו רב, במאי אוקימתא למתניתין, וואס זעצטו איין אונזער משנה, זאגסטו אונזער משנה רעדט זיך בסכנת גוים, אז וואס, דו האסט מורא אז מ'וועט דיך זעהן מיט תפילין וועט מען דיך הרג'נען, און ממילא זאגט די משנה, מכסן והולך, דו דעקסט צו די תפילין און דו גייסט זיך אריין אין שטאט. אויף דעם פרעגט די גמרא אימא סיפא לאמיר אנקוקן די סיפא, שטייט אין די סיפא, ר' שמעון אומר נותנה לחבירו וחבירו לחבירו, אז ר' שמעון זאגט, אנשטאטס פשוט צודעקן און אוועק גיין פון דארטן, וואס זאלסטו טון, רוף אלע חברים אהער, און מ'וועט מאכן א chain, איינער געבט עס איבער פאר'ן צווייטן, וויבאלד ס'איז לאו ווייניגער ווי פיר אמות וואס יעדער איינער טראגט, איז ממילא נישט דא קיין איסור. און ממילא פרעגט די גמרא, אויב זאגסטו מיר אז אונזער משנה רעדט זיך אז דא סכנת גוים, אז איך האב מורא צו גיין אויפן גאס מיט תפילין ווייל מ'עט דיך הרג'נען, וועגן דעם זאגט די משנה לכתחילה מכסן והולך, אויב אזוי פרעגט די גמרא ווי אזוי קען רבי שמעון זאגן דו ברענגסט דא א גאנצע חברה און מ'מאכט א גאנצע chain, לכאורה כל שכן דאוושא מילתא, ס'וועט מאכן אסאך ערגער, מ'זעט דא א ריזיגע שורה פון אידן, און מען האנדלט מיט תפילין איינער געבט עס איבער פארן צווייטן, איז דא די גאנצע שורה יעדער איינער וועט אריינקומען א סכנה דא, און מילא וויאזוי קען רבי שמעון מציע זיין אזא סארט זאך, און מילא אלא מאי איז דאך פשט אז וואס די גאנצע סיבה וואס דו רב זאגסט אז די משנה רעדט זיך בשעת א סכנה אז מען טאר דיך נישט זעהן מיט תפילין קען נישט זיין אמת. זאגט די גמרא ניין, חסורי מחסרא, ס'פעלט דא א שטיקל, והכי קתני, אזוי זאגט די משנה, במה דברים אמורים ווען זאג איך דיר אז מכסן והולך דאס איז דווקא בסכנת גוים, אז וואס כ'האב מורא פון די גוים אז מ'זעט דיך מיט תפילין דעמאלס זאלסטו עס פשוט אוודאי לאזן זאלסט זיך נישט אריינלייגן אין סכנה, אבל בסכנת ליסטים, אבער טאמער ס'איז געווען א סכנת ליסטים, דעמאלס מוליכן פחות פחות מד' אמות, אז דו האסט נאר מורא אז ליסטים וועלן קומען מען זעט דיך זיצן דארטן און מען וועט דיך צומאקלן די ביינער, מען וועט מבזה זיין די תפילין, דעמאלס זאג איך דיר אז וואס, מוליכן פחות פחות, זאלסטו פשוט גיין ווייניגער און ווייניגער ווי ד' אמות, און אזוי וועסטו אריינקומען אין שטאט. געקומען ר' שמעון, מ'וועט אויסלאזן די צוויי פינטלעך דא, און ר' שמעון אומר, נותנו לחבירו וחבירו לחבירו. ר' שמעון ברענגט א צווייטע עצה און ער זאגט, נישט דו זאלסט עס ארייננעמען מיט דעם וואס דו גייסט ווייניגער ווי פיר אמות, נאר וואס, לאמיר ברענגען אלע חברים, איינער וועט עס איבערגעבן פאר'ן צווייטן, מ'וועט מאכן א טשעין ביז מ'קומט אריין אין שטאט, און אזוי וועלן די תפילין אריינקומען אין שטאט. איז פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי, אקעי סאו האב איך בעצם דא צוויי עצות, ערשט די משנה זאגט מיר אז וואס זאלסט עס גייען פחות פחות מד' אמות, קומט רב שמעון זאגט רב שמעון ניין, זאלסט נישט גיין פחות פחות מד' אמות, נאר וואס רוף צוזאם אלע חברים און מ'וועט מאכן דא א טשעין דא. פרעגט די גמרא במאי קמיפלגי, וואס איז א חילוק צו איך האלט אזוי, צו דו מאכסט עס אליינס, אדער מ'זאל רופן די חברים? זאגט די גמרא אזוי, מר סבר פחות פחות מארבע עדיף, תנא קמא אין די משנה געהאלטן אז וואס? אז פחות פחות מארבע אמות דו זאלסט עס אליינס טון איז בעסער, פארוואס? דאי אמרת נותנו לחבירו וחבירו לחבירו, ווייל כ'האב מורא אז טאמער דא מאכן א גאנצע טשעין יעדער צו איבערגעבן איינעם פארן צווייטן, אוושא מילתא דשבת, בעצם ביסטו מפרסם כאילו א חילול שבת, הגם ס'איז דאך נישט אסור צו טון אזוי, אבער ס'זעט אויס אינטערעסאנט, מ'גייט דא טראגן אין רשות הרבים, איינער געבט איבער פארן צווייטן, און ממילא א קלאמפישע חילול שבת ווערט דא, און ממילא זאגט תנא קמא, ענדערש מאך עס דו אליינס, ס'איז בצנעה, מאך עס אליינס נעמסט עס אריין, ביסטו גארנישט עובר, לכבוד תפילין האב איך דיר מתיר געווען. מה שאין כן ומר סבר, רבי שמעון געהאלטן ניין, נותנו לחבירו עדיף, ענדערש זאלסט עס איבערגעבן איינעם פארן צווייטן, דאי אמרת מוליכן פחות מארבע אמות, ווייל אויב דו העסט עס אריין נעמען אליינס און יעדעס מאל ווייניגער ווי פיר אמות, זימנין דלאו אדעתיה, עסט זיך נישט קאנצענטרירן, עסט נישט כאפן, ואתי לאייתינהו ארבע אמות ברשות הרבים, און בטעות עסטו יא גיין מער ווי ד' אמות ברשות הרבים, עסט האלטן די תפילין אין די האנט, דו גייסט מער ווי ד' אמות ברשות הרבים ביסטו עובר דאורייתא. און ממילא זאגט רבי שמעון, ענדערש לאמיר דא אהעררופן א גאנצע עולם, וואס יעדער איינער וועט זיך דערמאנען דעם צווייטן, און ממילא יעדער איינער וועט זיך אכטונג געבן אויף שבת, ממילא קיין חילול שבת, קיין דאורייתא וועט נישט אויסקומען, און ממילא ענדערש דו זאלסט עס נישט אליינס מאכן, נאר ברענג צוזאם א גאנצע עולם. מה שאין כן תנא קמא געהאלטן, ניין, איך וויל נישט מפרסם זיין א קלאמפישע חילול שבת, וויבאלד ס'זעט אויס ווי א אינטערעסאנטע זאך, מען טראגט דא אויפן גאנצע שורה, א ריזיגע עולם קומט דא מען טראגט דא, און ממילא זאגט תנא קמא, ענדערש מאך עס אליינס און זיי עס נישט מפרסם. זאגט די משנה ווייטער וכן בנו, די זעלבע זאך אז וואס דו האסט געהאט א קינד אינדרויסן אין די שדה, האט מען געזאגט קענסט עס ארייננעמען מיט דעם וואס מען געבט עס איבער איינער פארן צווייטן. פרעגט די גמרא בנו מאי בעי התם, ווי קומט דער קינד אן דארטן? דאס הייסט צו זאגן אויב דו האסט ארויסגענומען דעם קינד דארטן, איז דיין פראבלעם, מהיכי תיתי איך זאל מעגן ארייננעמען א קינד אזוי, מיט דעם וואס איך געב עס איבער פארן צווייטן, און אויב ס'איז געווען עפעס א א עפעס איז עפעס איז געשען דא, אויב אזוי פון וואס רעדט מען דא, בנו מאי בעי התם, ווי איז דער קינד אנגעקומען דארטן? זאגט די גמרא, בני מנשה תנא, בשילדו אמו בשדה, מען רעדט זיך דא, ס'איז טאקע געווען א אונס, די קינד איז געבוירן אינדרויסן אין שדה, און יעצט, אוודאי ריטב"א לייגט צו, ס'איז נישט דא קיין שום שאלה פון פיקוח נפש, ווייל טאמער וואלט געווען א שאלה פון פיקוח נפש אוודאי נישט קיין שום ספק נישט, קען איך גלייך גיין מחלל זיין, נאר וויבאלד דא רעדט זיך אין א פאל ס'איז נישט געווען קיין שאלה פון פיקוח נפש, אויב אזוי זאגט די משנה, וכן בנו קענסטו אריין נעמען אין שטאט. ומאי אפילו הן מאה, וואס דאס וואס ער לייגט צו ר' שמעון אפילו זענען זיי הונדערט מענטשן קען מען טון אזוי, זאגט די גמרא דאף על גב דקשיא ליה ידא, אפילו אז ס'נישט בעצם א גוטע זאך פאר א קינד, מען געבט עס פון איין האנט אריבער צום צווייטן, אז ס'נישט א גוטע זאך פאר א ניובארן בעיבי, נאך אלץ זאגט די משנה, אפילו הכי עדיפא, האט רבי שמעון געהאלטן אז דאס איז די בעסטע וועג וואס זאלסט עס טון, איינער זאל עס איבערגעבן פארן צווייטן, און נישט דו זאלסט קומען ארייננעמען אליינס, ווייל אזוי ווי מ'האט פריער דערמאנט, ווייל עס צוקומט צו א חילול שבת, טאמער וועסט נישט קאנצענטרירטן בטעות וועסטו גיין איינמאל מער ווי ד' אמות, ביסטו עובר אויף חילול שבת, און ממילא ענדערש געב עס איבער פון האנט צו האנט וואס בעצם איז נישט קיין גוטע זאך פאר די קליינע בעיבי דא, נאך אלץ ענדערש זאלסטו מאכן אזוי ווי דו זאלסט עס אליינס ארייננעמען. רבי יהודה אומר, נותן אדם חבית, איז געשטאנען ווייטער, זאגט רבי יהודה, דו קענסט טון די זעלבע זאך מיט א חבית, דו נעמסט א פאס, מען געבט עס איבער איינער פארן צווייטן, האט רבי יהודה צוגעלייגט, אפילו עס גייט ארויס מחוץ לתחום שבת, אפילו עס גייט ארויס פון תחום שבת, קען איך נאך אלץ טון אזא סארט זאך, איך נעם דעם פאס און איך געב עס אריין פון איינעם פארן צווייטן ביז ס'קומט אריין אין שטאט. פרעגט די גמרא, ולית ליה לרבי יהודה הא דתנן, האט רבי יהודה נישט געלערנט וואס אונז האבן געלערנט, אז וואס האט די הבהמה והכלים, כרגלי הבעלים, אז בהמות אדער כלים האבן די זעלבע תחום שבת אזוי ווי די בעלים, און ממילא פרעגט די גמרא ווי אזוי קען רבי יהודה זאגן אין די משנה אז מען קען גיין ווייטער אפילו ווייטער ווי די תחום שבת, אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט אז מען קען גיין אפילו מער ווי דאס, לכאורה עס איז דאך קלאר, מען האט דאך שוין געלערנט אז וואס, א בהמה והכלים כרגלי הבעלים. אבער מער ווי דאס קען דאך אוודאי נישט גיין, ממילא מהיכי תיתי רבי יהודה איז מתיר צו גיין אפילו מער ווי די תחום שבת? ענטפערט די גמרא אמר ריש לקיש זאגט ריש לקיש משום לוי סבא הכא במאי עסקינן במערן חבית לחבית. אז מען רעדט נישט דא פון די פאס אליינס, אוודאי זאגט רבי יהודה די פאס אליינס האט די תחום שבת פונעם באלעבאס, טאמער די באלעבאס קען נאר גיין ביז א סערטען פוינט, אוודאי קען איך נישט נעמען דעם פאס און עס גיין ווייטער ברענגען און אריינברענגען אין שטאט, דאס איז קלאר אזוי. נאר וואס, די שאלה איז דא וואס מען רעדט, מען רעדט אויפן וואסער וואס איז געווען אינעווייניג אויפן פאס, איז וואס טוט מען, זאגט רבי יהודה דו ווילסט אריינברענגען די וואסער אריין אין שטאט, איז מערה מחבית לחבית, מען גיסט אויס די וואסער פון איין חבית אריין צום צווייטן, פון נעקסטן חבית נעקסטן חבית ביז מען קומט אריין אין שטאט, ווייל דאס איז קלאר די חבית אליינס, אוודאי האט עס די תחום שבת פון די בעלים. ורבי יהודה לטעמיה רבי יהודה גייט לפי זיין טעם דאמר מים אין בהם ממש, אז מים איז נישט קיין חשוב'ע זאך, ס'איז נישט אין בהם ממש, ממילא אויף דעם נישט געזאגט געווארן די הלכה פון תחום שבת, און ממילא אין הכי נמי אויפן פאס, דאס מוזטו אכטונג געבן זאל נישט גיין ווייטער ווי די תחום שבת פונעם בעלעבאס, און טאקע די מינוט וואס מ'קומט בסוף תחום שבת רעדט זיך, מערן מחבית לחבית אז ער גיסט איבער די וואסער וואס איז אינעווייניג פון איין חבית אריבער צום צווייטן, און ממילא די פאס בלייבט טאקע אין די תחום שבת פון די בעלעבאס, נאר רבי יהודה זאגט לגבי די וואסער, וויבאלד כ'האלט אז די וואסער אין בהם ממש, איז די וואסער קען איך אריינברענגען אין שטאט, מיט דעם וואס איך געב עס איבער פאר איינעם צום צווייטן. דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט רבי יהודה פוטר במים מפני שאין בהם ממש, רבי יהודה געפטר'ט ביי וואסער, דאס רעדט זיך דארטן ביי א טייג וואס איז געווען איינגעמישט דארטן וואסער, איז די וואסער באלאנגט צו עמיצן אנדערש, זאגט רבי יהודה פוטר במים אז די וואסער וואס ליגט אינעווייניג אויפן טייג, גייט נישט די וואסער לפי דעם ערשטן באלעבאס, נאר כ'זאג דער וואס האט געמאכט דעם טייג, דעם באלאנגט די גאנצע טייג און די טייג גייט לפי דעם באלעבאס וואס האט געמאכט דעם טייג, הגם די וואסער האט מען געבארגט פון עמיצן אנדערש, וואס יענער האט א אנדערע תחום שבת. ומאי לא תהלך זו, און וואס די טענה וואס די רבנן טענה'ן ולא תהלך זו, לכאורה זו פשט איז די פאס דא, אז חכמים האבן געזאגט, דו רבי יהודה זאגסט אז די פאס קען איך נעמען ווייטער ווי די תחום שבת פון די באלעבאס, אויב אזוי יעצט אז דו זאגסט מען רעדט נישט פון די פאס נאר מען רעדט פון די וואסער, אויב אזוי וואס די לא תהלך זו, איז די גמרא מפרש לא יהלך מה שבזו, דאס ליגט אינעווייניג אין דעם פאס יותר מרגלי הבעלים, און ממילא וויל די גמרא זאגן אז וואס? אז רבי יהודה אין אמת'ן אריין אויפן פאס איז ער מודה עס קען נישט גיין ווייטער, און מען רעדט דא נאר פון די וואסער אליינס, היות די וואסער אין בהם ממש, פשט איז קען איך נעמען די וואסער דורך דעם וואס איך געב עס איבער, איינער געבט עס איבער פארן צווייטן ביז מען קומט אריין אין שטאט. פרעגט די גמרא, אימא ששמעת ליה לרבי יהודה, ווען האט רבי יהודה געזאגט אזא זאך אז וואסער אין בהם ממש, דאס איז דווקא היכן דבליען בעיסה, אז ס'איז ממש איינגעמישט מיטן עיסה, ס'איז אין א טייג, איך קען עס בכלל נישט זען, די טייג באלאנגט צו איין פרוי, די וואסער אינעווייניג האט זי געבארגט פון עמיצן אנדערש, אויף דעם זאגט רבי יהודה, די וואסער וואס ליגט אינעם טייג אין בהם ממש. אבער היכא דאיתנהו בעיניה מי שמעת ליה, טאמער די וואסער איז פיזיקלי דא, אז איך האב עס פאר מיר איך קען עס קלאר זעהן, האלט דען רבי יהודה אז די וואסער אין בהם ממש און עס כאפט נישט קיין תחום שבת? איז די גמרא מפרש נאכמער און די גמרא זאגט, השתא בקדירה אמר רבי יהודה לא בטלי, לגבי קדירה האט ער געזאגט רבי יהודה לא בטלי, אבער בעין, אבער טאמער עס איז ממש בעין, בטלי, אבער טאמער איך קען עס יא קלאר זעהן, איך קען קלאר זעהן דעם וואסער, דעמאלס אוודאי איז עס יא בטל, דתניא אונז האבן געלערנט רבי יהודה אומר, מים ומלח בטלים בעיסה, דווקא אין א טייג איז עס טאקע אין בהם ממש, אבער ואין בטלים בקדירה מפני רוטבה, אבער אין א קדירה, אין א געקעכעכץ, אפילו עס איז פשוט יעצט געווארן מיט סאוס, ס'איז געווארן רוטב, זאגט רבי יהודה אוודאי די רוטב, זאג איך נישט אז אין בהם ממש, און איך זאג אוודאי די רוטב, וויבאלד די וואסער איז געקומען פון עמיצן אנדערש, מוז די וואסער, די רוטב, קען נישט גיין ווייטער ווי די תחום שבת פונעם ערשטן באלעבאס. און ממילא פרעגט די גמרא, וואס קומסטו מיך פארענטפערן און זאגן אז וואס? רבי יהודה האלט די פאס אוודאי דא תחום שבת, נאר וואס מען רעדט דא לגבי די וואסער, אז די וואסער איז נישטא קיין שום פראבלעם פון תחום שבת ואין בהם ממש, זאגט די גמרא ס'נישט אמת, רבי יהודה האט נאר געזאגט אז וואסער האט נישט קיין ממש, דאס איז ווען ס'איז פשוט אינגאנצן איינגעזאפט, איך קען עס בכלל נישט זען, אבער זעסט דאך קלאר, רבי יהודה האט געזאגט טאמער די וואסער איז יא דא, אפילו ס'האט געטוישט די צורה און ס'איז געווארן צו רוטב, ס'איז געווארן צו סאוס, אבער ווילאנג ס'איז קלאר פאר אונז, אוודאי איז דא אויף דעם א איסור פון שבת, ס'איז דא תחום שבת אויף דעם, און איך קען נישט זאגן אין בהם ממש, און ממילא פרעגט די גמרא צוריק ווייטער, ווי אזוי קען רבי יהודה זאגן אז וואס? אז דא די וואסער קען איך ארייננעמען אין שטאט, לכאורה די וואסער באקומט א דין ווי די באלעבאס דערפון, אז ס'באקומט א דין פון די באלעבאס, קען איך עס נעמען ווי ווייט יענער האט געמעגט גיין, אבער ווייטער ווי דאס, עס ארייננעמען אין שטאט אוודאי קען איך נישט טון, און ממילא פרעגט די גמרא אויפן משנה ווי אזוי זאגט רבי יהודה איך קען נעמען דעם פאס קען עס אריינברענגען פון שטאט אריין מיט דעם וואס איך געב עס איבער איינער איבער פארן צווייטן. זאגט די גמרא אלא אמר רבא זאגט רבא הכא בחבית שקנתה שביתה ומים שלא קנו שביתה עסקינן דא רעדט זיך אז וואס אוואדע טאמער די וואסער וואלט געווען באלאנגט צו איינעם אוואדע איז עס קונה שביתה און איך זאג אוואדע יש בהם ממש און איך קען עס נאר נעמען ווי ווייט די בעל הבית קען עס נעמען נאר וואס, דא רעדט זיך די חבית איז טאקע באלאנגט צו איינעם, און ס'איז געווען א ליידיגע פאס בשעת שבת איז אריינגעקומען, יעצט אינמיטן שבת איז עס געווארן אויפגעפילט, אדער ס'איז דא א מעיין דארטן, ס'האט אנגעהויבן צו רעגענען, על כל פנים בשעת שבת איז אריינגעקומען געווען די פאס ליידיג, און יעצט שבת איז עס געווארן פול. ממילא וויבאלד די מים איז געווען לא קנו שביתה, די וואסער האט קיינמאל נישט קונה שביתה געווען, אויב אזוי זאג איך דבטלה חבית לגבי מים, איז די חבית ווערט יעצט בטל צו די זאך וואס ליגט אינעווייניג, צו די וואסער וואס ליגט אינעווייניג, און ממילא היות כ'מעג אריין נעמען דעם וואסער, ווייל די וואסער האט קיינמאל נישט קונה שביתה געווען. ווייל ס'איז נאר אנגעקומען דא יעצט אינמיטן שבת, אויב אזוי קוק איך אן די חבית און ס'איז בטל צו די וואסער, און ממילא זאגט די משנה, רבי יהודה זאגט, אז איך האב א חבית וואס אינעווייניג די וואסער האט קיינמאל נישט קונה שביתה געווען ווייל ס'איז נאר אנגעקומען אינמיטן שבת, קען איך נעמען דעם גאנצן חבית און איך נעם עס אריין אין שטוב מיט דעם וואס איך געב עס איבער יעדעם איינעם, איינער געבט עס אריבער פארן צווייטן, ווילאנג איך גיי פחות מד' אמות. כדתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט, המוציא החי במיטה פטור אף על המיטה, איינער וואס נעמט ארויס א חי א לעבעדיגע קינד, למשל אויף א בעט, איז ער פטור אויפן בעט, מפני שהמיטה טפלה לו, ווייל די מיטה ווערט א טפל צו די קינד, צו די חי, און חי נושא את עצמו, די זעלבע זאך איז אויך המוציא אוכלין פחות מכשיעור בכלי, טאמער נעמט ער ארויס אוכלין ווילאנג ס'איז פחות מכשיעור, און ער האט עס אינעווייניג אין א כלי, פטור אף על הכלי, מפני שהכלי טפל לו, זעסטו אז וואס? אז די כלי ווערט טפל צו אים, און ממילא זאג איך אז וואס? אז די וואסער איז אויכעט, די וואסער ביי אונז איז די עיקר, די כלי די חבית וואס ליגט דא ווערט טפל צום וואסער, און ממילא זאגט רבי יהודה אין די משנה אז דו קענסט נעמען דעם גאנצן חבית, קענסט עס אריינברענגען אין שטאט, מיט דעם וואס דו געסט עס איבער איינס צום צווייטן, אבער דאס איז אוודאי קלאר אז טאמער די וואסער איז יא שוין אינעווייניג געווען בשעת בין השמשות, פשט איז סיי די חבית און סיי די וואסער באלאנגט צו איינעם, אוודאי האלט רבי יהודה אויכעט, איך קען עס נישט נעמען ווייטער ווי די תחום שבת פון יענעם באלעבאס, און ממילא האט די גמרא פארענטפערט אונזערע משנה. פרעגט די גמרא מתיב רב יוסף, קומט רב יוסף פרעגט רב יוסף א קשיא, רבי יהודה אומר אונז האבן א ברייתא וואס רבי יהודה אליינס זאגט, בשיירה נותן אדם חבית לחבירו, דווקא ביי א שיירה אז דא א גאנצע קאראווען ס'הייסט די גאנצע עולם מ'ציט זיך צוזאמען, דעמאלטס האט מען געמאכט א שפעציעלע היתר מ'האט געזאגט מ'קען עס איבערגעבן איינער פאר'ן צווייטן, וחבירו לחבירו כדי זיי זאלן האבן וואסער קען מען עס אריינגעבן איינער איבערגעבן פאר'ן צווייטן. אבער קען איך דאך מדייק זיין בשיירה אין ווען איז געווען די היתר צו נעמען די חבית איבערגעבן פון איינעם צום צווייטן, דאס איז געווען דווקא בשיירה, אבער שלא בשיירה לא, אבער טאמער ס'איז נישט געווען מיט א שיירה, נאר וואס ס'איז געווען פשוט איין מענטש אליינס דא, אזוי ווי מ'רעדט זיך דא אז פשוט געווען אין די פעלד, ס'נישט געווען א גאנצע עולם וואס האט זיך געצויגן צוזאמען, דעמאלטס לכאורה זאגט רבי יהודה נישט דעם הלכה מ'קען עס געבן. ממילא פרעגט רב יוסף, שכוח דו האסט מיר געענטפערט א גוטן תירוץ, האסט מיר געזאגט אז וואס די וואסער האט נישט קונה שביתה געווען, אבער מ'זעט דאך קלאר א ברייתא וואס רבי יהודה אליינס זאגט ווען קען איך זאגן א זאך, איך קען עס איבערגעבן פון איינעם צום צווייטן, דאס איז דווקא בשיירה, בשיירה אין, אבער סתם אזוי נישט. זאגט די גמרא אלא אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, כי תנן נמי מתניתין בשיירה תנן, זאגט רב יוסף, ממילא מוז איך איינזעצן אונזער משנה, אין הכי נמי, מען רעדט דא פון א שיירה, אז וויבאלד מען האנדלט דא מיט א שיירה, האט מען מתיר געווען איבערגעבן איינעם פאר'ן צווייטן, אבער טאקע וואלט מען נישט גערעדט פון א שיירה, וואלט פשוט געווען א פריוואטע מענטש וואס וויל ארייננעמען פאר זיינע אייגענע סיבות וויל עס ארייננעמען, זאגט רב יוסף, אויף דעם האט רבי יהודה נישט געזאגט זיין הלכה, און דו קענסט טאקע נישט ארייננעמען, און דאס וואס רבי יהודה לייגט צו אין אונזערע משנה, רעדט זיך טאקע פון א שיירה. אביי אמר, זאגט אביי ניין, בשיירה אפילו חבית שקנתה שביתה ומים שקנו שביתה, איך בין דיר מחלק, דאס וואס רבי יהודה האט מתיר געווען אין די ברייתא, און ער זאגט דווקא בשיירה, זאגט אביי, רבי יהודה זאגט אזוי, לגבי שיירה בין איך דיר מתיר אינגאנצן, אפילו עס האט קונה שביתה געווען, אפילו די וואסער איז שוין אינעווייניג געווען אינעם פאס בשעת שבת איז אריינגעקומען, קענסטו עס ארייננעמען אין שטאט מיט דעם וואס דו גייסט איינס ביי איינס, דו געסט עס איבער איינער פונעם צווייטן. שלא בשיירה, דאס וואס אונזער משנה רעדט, רעדט זיך שלא בשיירה. אבער, חבית שכנסה שביתה, מען רעדט טאקע אזוי מ'האט פריער געענטפערט די חבית איז געווען דארטן פאר שבת איז אריינגעקומען, ומים שלא כנו שביתה, אבער די וואסער איז נישט אינעווייניג געווען, און ממילא זאגט אביי, דו רב יוסף האסט געמיינט קענסט אפפרעגן אונזער משנה וויבאלד איך זעה נאך א ברייתא פון רבי יהודה, זאגט אביי ניין. ס'איז דא א חילוק, ס'איז טאקע דא אזא זאך ווי שיירה, נאר שיירה איז נאך לייכטער ווי אונזער משנה, אונזער משנה רעדט זיך אוודאי נישט פון א שיירה, אין אונזער משנה רעדט זיך אבער אז די פאס איז געווען דארט משעת שבת איז אריינגעקומען, די וואסער איז נישט געווען דארט משעת שבת איז אריינגעקומען, און ממילא די וואסער האט קיינמאל נישט קונה שביתה געווען, יעצט אינמיטן שבת האט זיך עס אנגעפילט, זאגט רבי יהודה קענסט עס איבערגעבן איינער פארן צווייטן ווילאנג מ'גייט פחות מארבע אמות. די ברייתא פון שיירה, וואס זאגט רבי יהודה דארטן? דארטן איז רבי יהודה מער מיקל, ער זאגט, טאמער רעדט זיך פון שיירה, ביי זיי האט מען נאך מער מיקל געווען, קען זיין אפילו די וואסער איז יא אינעווייניג געווען בשעת שבת איז אריינגעקומען, ס'קען זיין די וואסער האט יא קונה שביתה געווען, נאך אלץ מעג איך עס איבערגעבן פון איינער פארן צווייטן, ווייל ביי שיירה האט מען מער מיקל געווען. ממילא זאגט אביי דו רב יוסף האסט מיר געוואלט פרעגן א קשיא פון רבי יהודה אויף רבי יהודה, זאג איך ניין ס'איז בכלל נישט קיין קשיא, שיירה האט מען מער מיקל געווען, אונזער משנה אביסל ווייניגער מיקל געווען, און ממילא מוז איך זאגן די וואסער איז נישט דארטן געווען בשעת שבת איז אריינגעקומען. רב אשי אמר רב אשי געבט נאך א תירוץ, הכא בחבית דהפקר עסקינן, דא רעדט זיך אז וואס? פשוט ס'איז אלעס געווען הפקר, די חבית איז געווען הפקר, די וואסער איז געווען הפקר, אלעס איז געווען הפקר. הכא בחבית דהפקר עסקינן ומים דהפקר עסקינן, סיי די חבית סיי די וואסער אלעס איז געווען הפקר, און ממילא זאגט רבי יהודה אז אלעס איז געווען הפקר, איז עס דאך נישט געבינדן צו א תחום שבת, נישט דא קיין בעלים דא, אז נישט דא קיין בעלים זאגט רבי יהודה קענסטו נעמען דעם פאס, וואס נישט די פאס האט קונה שביתה געווען, נישט די וואסער האט קונה שביתה געווען, קענסט עס אריין נעמען דעם וואס דו געסט עס איבער איינער פארן צווייטן. פרעגט די גמרא, ומאן אמרו לו, שטייט דאך אין די משנה אבער אמרו לו חכמים, חכמים זענען געקומען, זיי האבן געזאגט ניין, אונז זעמיר נישט צופרידן מיט דאס. לכאורה טאמער רעדט מען דא פון הפקר, אויב אזוי וואס איז די טענה? זאגט די גמרא, רבי יוחנן בן נורי היא, דאס איז רבי יוחנן בן נורי, דאמר חפצי הפקר קונים שביתה, וואס ער האט געהאלטן אז חפצי הפקר זענען קונה שביתה, הגם ס'נישט דא קיין באלעבאס, אבער דארט וואו זיי ליגן, פון דארטן דארף איך רעכענען תחום שבת, און ממילא רבי יהודה אליינס האט געהאלטן, ניין, חפצי הפקר זענען נישט קונה שביתה, ממילא וויבאלד זיי זענען נישט קונה שביתה באלאנגט עס נישט צו קיינעם נישט, האט עס קיינמאל נישט באקומען קיין דין פון תחום שבת, און ממילא זאגט רבי יהודה קען איך נעמען די פאס, איך קען עס איבערגעבן איינער פארן צווייטן ביז מען קומט אריין אין שטאט. קומט רבי יוחנן בן נורי זאגט ניין, איים סארי, אין הכי נמי ס'איז הפקר, אבער חפצי הפקר זענען קונה שביתה, ממילא קענסטו עס נישט נעמען ווייטער ווי ווי די פלאץ די חפץ איז געווען בשעת שבת איז אריינגעקומען. איז פרעגט די גמרא מאי לא תהלך זו יותר מרגלי הבעלים, די לשון אין משנה איז אז חכמים זאגן אז איך קען עס נישט נעמען מער ווי די רגלי הבעלים, אויב זאגסטו רב אשי אז מ'רעדט דא אין א פאל אז ס'רעדט זיך פון הפקר, אויב אזוי וואס די בעלים, ס'איז דאך נישט דא קיין בעלים דא. זאגט די גמרא א פשוט'ן תירוץ, לא יהלכו אלו יותר מכלים שיש להם בעלים, די משנה וויל פשוט זאגן אז רבי יוחנן בן נורי זאגט צו חכמים, זאגט צו רבי יהודה, אז איך האלט, ניין, ס'איז חפצי הפקר זענען קונה שביתה, און ממילא נעם נישט די פאס ווייטער ווי וואלט עס געהאט בעלים, אוודאי דא רעדט זיך אין א פאל ס'איז נישט דא בעלים, אבער יא בעלים נישט בעלים מאכט נישט קיין שום חילוק, ווייל די חפצי הפקר זענען קונה שביתה, און ממילא לא יהלכו אלו יותר מכלים שיש להם בעלים, האבן זיי געטענה'ט צו רבי יהודה, נעם נישט די כלים ווייטער ווי כלים וואס וואלטן געהאט בעלים, אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין, איך האלט חפצי הפקר אינן קונה שביתה, ממילא וויבאלד ס'איז נישט קונה שביתה, איז נישט געבינדן צו קיין תחום שבת, אז ס'איז נישט געבינדן קיין תחום שבת, קען איך עס נעמען ביז אריין אין שטאט אפילו מער ווי די תחום שבת, מיט דעם וואס איך געב עס איבער איינער צום צווייטן און מ'טראגט נישט ברשות הרבים.